Good morning, everybody. Menemu eka simbiwo enededwe bia na yenima yenhia nyansa eni nidie emfiri asemi ya mekan. Yeka ne a yeba wiase no ye nananom se asem sifie mpo na se bi atukwane na ahaba se oko school anko school ye think se sa nipa no o nyansa because of what otu kwane asua noma ehunu noma bebrenti no nenim die kwa animu but nam nire ya ye wo modern Ghana ka ye computer system bra nka noma move kwa animu no ye kare no na ye kasa ye na nanom omo ye nkurasefo kare abachimbre no nti na ye wo nyansa bre mnie we maybe we say kare na nan ye na penso no omo ye nyansafo esenene omo a wanko school and now protector China ni kane China for the poor country. Na China for abaye nyansafo ewo the whole world. Man Ghana yesterday go back ayechi. China ni abie ade ade ama yese yem fagigi ni. Enne kwa ubemu ade a wo ko miaso se Ghana for group ware eye ntokwa na omo okono so. Ubeko true of the peoples no so a omo kontokwana ubehwe Europe omo obotia butchery na ejim sa ejimi ise ya de ho aye me hu se de betese ho ne ya friend tokwade ko ado de fa didi ni no nti mo hwe other countries na akada sa no mana Ghana fo ya to aye nti mo hwe a okwo se other countries bi eyebi me sromo yetukwanya yani emi enko animu na ne ekoso na eye bad baby did say na bad that was a travel area mon shabranti be makatachi tinye da mo se ba na oto ba ho na omo bad people so omo follow mo tu ni panefo ai no me gra me mua me reti wo sa de me mu de me wo se tabe ni ye ni bebi hwe asante ni do ma hene mu bia ekoso omo dia omo bibi papa bi di no awo ti gba bi omo kura no a omo chidifo betima di yie no na jan simifo na ye maame ne ye papa ne nya de beto adwedi no ya de aye box ete TikTok eko mo me ye